Dami ni debatana sumurung sian salu naroha. Ima na mangaramoti ate-ate doho pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Tapi gema hata ni debata dihita di mingguta sadarion ima sian Evangelium Markus bidu onom mamuka mai sian ayat 14 rodi ayat 20 sia. Tua-tua somal doi do tabigi si sugudu halak namadok nasito. Manang natikos manang nadang alai pada kenyataan na ido bana gabe gudang mahalak nguaingong dan pola lo morohana mangatoi donganna mangatoi na dilabung na atik pe nasala nabinainna alania dijaga dirina sotung marlea ibana napadua dijaga hon dirina sotung gabe balik museng hatai tu ibana jala didului madalan buah asa unang gabi sihataan ibana. Nah, ido nama sadia muakadongan alani dan pola piga nuaing Jupang anggo halak mandok nasi tong apalagi menudu aka nahurang didongan. Alayang mau ditupukun asing do nataida. Si Yohanes Padidi sahalak panurirang sahalak rasul sahalak nabarani makataho nasitong apalagi tu sahalak raja Herodes haraja nakejam raja na mangasaong guguna dan piga halak anggo di Judea pada saati boy makatahon nahurang dirajai alayang go si Yohanes dipisang do pangalaho nahurangi dia me dioli ibana anggini buruna HP kan sireng dope nasida sian si Filipus ima namargoar si Herodias. Nah, alani ma dia muanak kainang amang nang mga posubulung dipisang ibana dan nasian roha-rohana daong diang dan sian sogoni rohana daong alai mangihuton aturan patik nihalak jauh di dangboy niyo di anggini boru sojolo marsira sojolo alani hamadia buido taida ditolu Musa 20 ayat 21 jala didok di Matius 14 ayat 4 tidak halal tidak diperbolehkan bagimu memperistrikan Herodias. Artinya, alani hatani debatado di paino rajai. Alai hamwa kadongan ido bakona. Gabe ima sibosiri gabe marsogoni rohama si Herodes tu si Yohanes Padidi alaniha alana dipisang nai iban HP seorang do danak sian parbugasonai ima si Salome. Nah dia mau kadongan sapor siaon di bagasan Tuhan Yesus
alani ditikina marulang tahun marazai di patupa ma pesta ujuan pesta belga pola marnotori ma si Herodias do si Salome gabilasma rohani rajai suloma matana gabelomo marohana marnida nasida alani marjaji marsumpado si Herodes lehononna do ana pinangido ni si Salome gariada sato ngasian harajonna lehononna doi dia wakadona bah tutu mah las rohani si Salome disukum ma umakna si Herodias atong ado nata pengidu didok ma uluni si Yohanes ma dibahin tupinggan gabilungum ma rohani raja bah nina rohana halakna dihormati lomo rohani si Yohanes mabege baritana mabege jamitana mabege hasitonganna mabege hati goranna tunglomo do rohani si Yohanes bena sopola pitor diuhum ibana alai alanunga kalamadu ibana alanunga didokibana hatana tu luluan tu situan natoro tua ka idu ni soldadu alani hasangapon ba gabi diului ibana ma nama napul uluni si Yohanes dia mua kadongan ado nang dohonon ni hatani di mata dihita di bagasan tikion na gabi jamita dihita na parzolo gabi parsiajaram mai dihita asa unang taloas hosom teal elat late mian di bagasan roha ay alanido dia muakadongana mga razay rohani Herodes upen na ikon di kesampikon ibana hati gorani hasitongani hatani di mata diulo ibana ma hatani si Salome do si Herodias dia mau kadongan karena dendam itu bisa menghilangkan rasa kemanusiaan kita karena dendam itu bisa menjadikan kita menjadi seorang pembunuh jalannya jumorbut gobe unang ma tajarhon tuaka danakta si pak si songoni gabi nasida si ulaun hazah unang ma apalagi di halak kita bakat ay mololong nga marsyoso san namar haanggi namar pariban tordido de unang laho susah apa dibilang mak tuamu nggak benar itu bermusuhannya kita lafatanda unang mata jari akayana kotai marhite roha hosom teal late ela ima naparzul na paduahon tapa siding maroha na asal makatai songon Herodes makin dihasud ibana do martai hitai naroa do ibana aina Yesus do dida ibana nagodang mabain tanda halongan hate di surah ibana do si Yohanes dei ngahehe do museng ibana si Elia dei marang panurirang na asing dei gabi di patubutu ibana ma hata tuaka si tuan nato
Jadi deng dohonan na ima si bosiri molodung ngagabelate manang hosom si Herodes pola do didok unang jangan-jangan si Yohanes Pembaptis yang bangkit dari yang mati dialah yang manurirangi HP Yesus do napatupahon akatada halongan dia mua kadongan ido bena didok halak batak akana tua-tua jolo didilak bibir asa didok kata jolo ni pikiran jolo ni patakas akabarita unang ma asal dipadoi napatulu homma dia mua kadongan barani makatahon nasitong atik te taboto adong do resikoni nama do nasitong lapatanna ikon tabarade do rohatta molo nama katahon nasitongi manang bohate alusna ikorade do hita hala nasorade imana sipata gabe tubuh perbadan dia muak kadongan songon si Yohanes Padidi dipisang ibana do dosa ni si Herodes do Herodian do halak Yahudi na asing dan adong halak naboy mamisang haurangan dosa ni Raja Herodes Gariada anak ni Raja Herodes Agung ibana sadiri do nama munu yanakonna ima ke zaman ni Raja Herodes uzui memang bila kita jujur kita sering takut mengatakan kebenaran. Kita takut akan resiko. Tidak mau mengurusi urusan orang lain. Ingin cari aman. Jauh dari persoalan. Gudangan do halak nasoni dia muakadungan. Dang tinaban persoalan. Tumagoma pinahohom. Asal mau orang tuiba pinahom maruah. Ido nama sadia kadongan padahal kebenaran firman Tuhan itu sangat penting. Mengapa? Yang pertama Allah didok di Yakobus 3 ayat 2a ai salu tita jujut marsala. Tidak ada manusia yang benar di mata Tuhan. Dadong na tigo, dadong na uso-uso, dadong na marohan na dinggan di jolo ni dewata. Atong ado sifatu bauta gano pardosa naing masih paingotan asa diingot dalanna do lakana. Taingok ma epistel nakit songoni ma dosa di bangsoi di zolo ni debata pola marwari debata ikon ripasononna bangsona alai di batu basiamos martangi yang do ibana dion do bangsoi ale Tuhan lehon mahamubao lehon mapartikian unang ripasom bangsomi. Jadi si ulo dia kana porsea di partikian waingon, si ulo dia kaperdosa di bagasan partikian waingon ima asa ganuk pardosa manang nyakon donganna asa unang tarucun unang madabu ibana di bagasan dosa. Taingok ma
si Musa uju manguluhon bangso nabuloni. Dan terbaik ibana mampuan bangso nabuloni sasada sa ibana. Alani Roma si matuana si Jetro amakela dan tarula koi ulauni pelu zaudoho bahan mapilip mana tigo rohana daula roha donganmu dongi dipilih emak imalapatanna pinaingot rohani helana parumainna manang halak nasi asa tudingganna taingok mamuseng ditikini Raja Daud uju mardosa ibana uju nadi buah ibana beseba alai dipisang sinatan do ibana marhite turi-turia boiro soni dan situluk maka nyorbo ye bolo songo dia apalagi halak batak baikon mas gorgor doroa anemo razau tornin nado atau alayang go sinatan taong adong daba di hutan halakan sahalak namang laku songono bah Roma rajai bah ikomade doi HP nama doktu ibana do alaibana mangulahon dosai jadi si pataboy do songoni songonauli do ho bereng bah ido bakak to do usul alai dak suman bezu pargiceng do mandarmu pading kami oh ido yang udah boy do songoni ay bolo tadok ay dak sumakko yalana poso ho uli bagak rupam ngabit sukmulaki alai boy do dalam bahasa yang lain. Jadi dia mua kadongan ima riko ni hasitongani songo nadidok ni si Jakobus bidu 5 ayat 10 sia dengan menyatakan kebenaran mereka bisa bertobat dan selamat. Jadi hasitongani hati gorani boido HP mampuan halak Tuhamu baun niroh ima. Jadi saya unang gabidang taulahon hasitongani. Matius 10 ayat 15 apabila saudaramu berbuat dosa tegurlah dia di bawah 4 mata dan saikon diluluan sojoanggi nakin orang sumando parpeak ni hatai diluluan songon do oh itu gabideng gamma uli marohana sada Tesalonik